Kolomga jotono asuk da joli kana busano asuk da nasile kana busano je yak ba mai tuk sari mani je yak ba tukuri mani te je yak ba babi phai mani o yak ba no bwtharkha baithagni Sajwk te Sajlano abongkha salmari 26 June 2026 Parani bungke? Ro kanan para. Ponsai ke? Polta sudah. Fasaleba Friday kami Ulta Sora Rehabilitation Center Gonda Tuisa Subdivision Bisingo. Abongkha Kaisan Nukungni Patimu Bupha Lalshua Nuama Buru Nakadiano spelling ko kisa mistake mano umur 34 Bumangkha Runtarung umur 32 Besla Lalpen Mua umur 8 Tei khoroja Sajwk 13 বছর tei jotno kusu Sajla 4 বছর salbrumni haikeno Bupha lalshua nauma buru fatine nogo kapayu haikeno bihingno hinpayu buslani sago rikringei buslano tangai pen kutai kania hine apuru bihik sawo buslani sago harpe hine tukuri bui tukuri baye kanina hine abono tuino nukungo kisa kok banglayo srapjani bagai apurno Bupha busla lalpen muana no phungne phungtam buo abumana nugui buma buslana bumana nugui buma lalpon muano romoi sakban jirna bagai khari thango abono nugui Bupha lalshuama nuama bro teibo joli jago asake joli jago sak no joto pogui payo bini bosabotei bihiramo jotono pogui payo borongni baka sakawo date buphang sela tongo aboni ulo joli jagai asake joli jago bini Sajwk rishika buru te Sajla 30 mai hemol soino buoi bothar payo paithago opati mungno nugui kamini bororok gonda toisani thanao koktomaro horui police ni yago romdiri horo opati mungni sini seng tabo serbai tongkai sini seng jolimani seng belai jolimani naiselemarok ro saya asuk jolimarok naiselemarok thamsingmarok saya joto boroni sagono jolimani naiselemani tongo nukhungo kese kereng kisamisa hiksai jotono nukhungo no ungo phiaba amoro jotono arini bisingo tongnani nangu